أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا شفيعنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد، طب القلوب ودوائها وعافية أبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan limpah kurnia dan rahmatnya. Allah telah menggerakkan tangan kita, Allah telah menggerakkan kaki kita, dan Allah telah memberikan kita kesempatan waktu untuk hadir ke masjid yang mulia ini, Masjid Fastabiqul Khairat. Kemudian Allah memilih saya dan semua yang hadir sama-sama duduk di dalam majlis yang mana disabdakan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam sebagai Raudatul Jannah, taman-taman syurga di dunia. Mudah-mudahan Allah memberikan kita istiqamah dalam duduk di dalam majlis-majlis ilmu. Amin ya rabbal alamin. Apa kabar jemaah Masjid Fastabiqul Khairat? Sehat? Ibu-ibu sehat semuanya? Sehat, Bu? Baik, mudah-mudahan sehat dalam melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik, kita lanjutkan pembahasan kitab Asy-Syama'il Muhammadiyah kita. Kalau dua pengajian yang lalu kita telah bahas perkara yang tidak ada di dalam kitab Syama'il Muhammadiyah tapi berkaitan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu yang pertama kita telah bahas tentang syafaat. Kemudian pada minggu berikutnya kita telah bahas tentang telaga Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan kita sekarang kembali lagi ke kitab Syama'il Muhammadiyah. Kita akan lihat lagi apa lagi amalan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berikutnya setelah mengerjakan salat sunat, yakni kita masuk ke bab yang ke-43, yakni puasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Puasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di sini kita akan lihat banyak tentang puasa sunnah yang baginda sallallahu alaihi wasallam kerjakan. Baik, puasa amalan yang sangat puasa itu amalan yang sangat bagus apa tidak? Kalau dibanding dengan solat, yang mana lebih mulia? Solat itu wajib, ya. Kalau puasa suatu amalan yang mulia, tapi kenapa sangat mulia? Sebab tak ada yang dapat beri balasannya, kan? Balasannya itu tidak pada tertentu pahalanya. Balasan itu malaikat pun tidak tahu berapa pahala untuk orang yang berpuasa kecuali Allah. Dan Allah mengatakan, aku langsung akan memberikan balasan pahala kepada orang-orang yang berpuasa. Faham dong? Jadi seseorang yang berpuasa dia akan mendapat dua kebahagiaan ketika dia berpuasa. Satu kebahagiaannya adalah ketika dia berbuka puasa, satu lagi kebahagiaan ketika dia menghadap Allah Subhanahu wa taala. Dan mulut orang yang berpuasa itu lebih wangi daripada kasturi dunia atau kasturi akhirat. Jangan dibandingkan dengan wangian kasturi kita. Kalau misik, kan, ataupun misik yang paling mahal itu baru wangi dunia, belum lagi wanginya akhirat. Dan satu lagi hadis yang saya memberikan kepada anda, orang-orang yang berpuasa, kan, ini hadis sahih Bukhari, disebutkan Nabi SAW bersabda, tidaklah seorang hamba berpuasa satu hari di jalan Allah. Satu hari
di jalan Allah. Maksudnya dia ikhlas, nawaitunya lillahi ta'ala. Kecuali Allah akan menjauhkan wajahnya daripada neraka Jahannam sejauh 70 tahun jarak perjalanan. Berapa tahun? Jadi kalau orang yang berpuasa satu hari, baik itu puasa wajib maupun puasa sunnah, maka Allah akan menjauhkan wajahnya daripada api neraka Jahannam sejauh 70 tahun jarak perjalanan. Allahu Akbar. Ni kehebatan orang-orang yang berpuasa. Fahim dong? Fahim dong? Dalam bahasa Arab, puasa itu disebut as-saum, kan? As-saum. Baik, apa maksud puasa? Ini semua tahu lah maksud puasanya apa. Menahan diri dari perkara-perkara secara umum, menahan diri dari perkara-perkara yang membatalkan puasa dari terbit matahari sampai terbenam matahari. Ini syariat umat Islam. Kalau dulu pada awalnya ketika turun firman Allah untuk orang-orang beriman pada awal ketika mana datangnya Islam, waktu itu tidak sama waktu berpuasa seperti kita. Puasa itu mulanya bila? Nah, satu hari penuh. Kalau maghrib dia berbuka, kalau dia tertidur isyak, kan? Setelah isyak dia tak boleh makan dan minum lagi, harus langsung melanjutkan puasa sampai terbenam matahari pada hari berikutnya. Contoh nih, lepas buka puasa antum tertidur ataupun tidak berbuka puasa tertidur nih, kan? Sebelum buka puasa tertidur, contoh sore lepas ba'da asar anda tidur, bangunnya isyak, sudah buka puasa belum? Belum. Ba'da asar tidur, buka puasanya maghrib, betul? Tapi anda tertidur, ba'da isyak baru bangun. Bila bangun, anda tak boleh buka puasa, melanjutkan puasanya esok baru buka. Faham? Jadi puasanya sangat memberatkan para sahabat. Maka Allah memberi keringanan. Seperti mana kita sekarang syariatnya ba'da bila berbuka maka anda ada waktu sampai waktu azan subuh, dan boleh melakukan perkara-perkara yang membatalkan puasa. Maaf, boleh bersama dengan isteri, kan? Boleh makan minum. Fahim dong? Jadi para sahabat dulunya pas buka puasa makan, waktu maghrib makan, terus tak makan lagi, lanjut puasa. Ni bedanya puasa dahulu dan sekarang. Baik. Pada hadis yang bernombor 298 disebutkan bahawa aku bertanya kepada Aisyah radhiyallahu an tentang puasa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Aisyah menjawab, beliau ataupun baginda sallallahu alaihi wasallam sering berpuasa hingga kami mengira beliau tidak akan berbuka. Beliau juga sering tidak puasa hingga kami mengira beliau tidak akan berpuasa. Sejak beliau di Madinah, beliau tidak pernah puasa sebulan penuh kecuali bulan Ramadan. Nah, di sini ada beberapa hal yang disebutkan. Bahawa yang pertama disebutkan kalau Nabi berpuasa, seolah-olah Nabi semangatnya berpuasa itu seperti orang yang tidak berbuka. Tapi Nabi juga pernah tinggalkan puasa, tidak berpuasa seperti orang yang tidak berpuasa. Fahim dong? Jadi sahabat pernah lihat Nabi berpuasa seperti orang yang tidak berbuka. Nah, waktu yang lain, para sahabat yang lain melihat Nabi sering meninggalkan puasa, walaupun Isnin Kamis ditinggalkan, kan? Seperti seolah-olah Nabi tidak berpuasa. Kemudian disebutkan yang nomor 3 poinnya, Nabi tidak pernah berpuasa penuh satu bulan kecuali pada bulan Ramadan. Maksudnya hari lain baginda cuma pernah berpuasa sebahagian besar. Fahim dong? Sebahagian besar. Kalau satu bulan komplit 30 hari hanya pada bulan Ramadan. Fahim dong? Selanjutnya kita nanti lihat apa jenis-jenis puasanya. Saya beritahu beberapa sahaja di sini. Baik. Kemudian hadis nomor yang lain itu bersambung, lebih kurang sama. Hadis nomor 301 dari Ummu Salamah radhiyallahu anha, istri Nabi.
berkata, aku tidak pernah melihat Nabi berpuasa sebulan penuh selama 2 bulan berturut-turut kecuali pada bulan Sya'ban dan Ramadan. Sya'ban dan Ramadan. Dari di antara semua bulan selain bulan Ramadan yang Nabi banyak berpuasa tapi tak penuh adalah bulan Sya'ban. Bulan Sya'ban. Jelas? Nah, kalau Ummu Salamah mengatakan 2 bulan berturut-turut, Sya'ban dan Ramadan. Tapi hadis yang lebih kuat adalah daripada Aisyah. Aku tidak pernah melihat Rasulullah berpuasa 1 bulan yang lebih banyak daripada puasa beliau di bulan Sya'ban. Beliau juga hampir berpuasa setiap hari di bulan Sya'ban kecuali beberapa hari sahaja. Bahkan beliau pernah berpuasa selama sebulan penuh di bulan Ramadan. Ini menunjukkan apa? Baginda kalau berpuasa tidak pernah penuh kecuali ada yang ditinggalkan beberapa hari. Jadi paling banyak puasanya itu ada pada bulan Sya'ban. Seterusnya hadis nombor 303. Rasulullah berpuasa 3 hari setiap bulan dan beliau jarang sekali berbuka pada hari Jumaat. Apa dia? Baik, baginda berpuasa 3 hari setiap bulan dan beliau jarang berbuka pada hari Jumaat. Maksudnya apa? Beliau jarang berpuasa pada hari Jumaat. Nanti kita lihat ada larangan bahawa anda tidak boleh berpuasa pada hari-hari yang tertentu. Di sini disebut puasa 3 hari. 3 hari ini di awal ke pertengahan ke di akhir. Baik, di sini anda boleh lihat ada 2 riwayat. Ya, di sini Aisyah. Siapa yang cerita ni? Maaf, kalau hadis yang ini adalah daripada Abdullah. Beliau mengatakan Nabi SAW sering berpuasa 3 hari setiap bulan, tapi tidak disebutkan pada awal, pertengahan atau penghujung. Maka ibadah puasa selama 3 hari ini dapat dilakukan di awal, tengah ataupun akhir, baik berturutan ataupun tidak. Ni syarah dalam Sahih Muslim. Jelas? Tapi ada hadis yang lain mengatakan adanya namanya puasa ayyamul bid, yakni puasa pada pertengahan bulan Qamariyah, yakni bulan Hijrah, bukan bulan Februari tapi bulan pertengahan 13, 14, 15. Faham tak? Berapa tadi? 13, 14, 15. Tapi kalau ada orang puasa 1, 2, 3, boleh apa tidak? Boleh. Ataupun dia ambil 27, 28, 29 pun boleh. Sebab dalil umum tadi 3 hari setiap bulan. Faham tak? Faham tak? Okey, selanjutnya kenapa? Okey, ada lagi hadis yang lain daripada Aisyah juga. Nabi rutin melakukan puasa Senin dan Kamis. Kenapa hari Senin? Kenapa Nabi SAW berpuasa pada hari Senin? Baik, satu jawapan anda betul. Dalam hadis yang lain dari Abu Hurairah, Nabi SAW bersabda, catatan amal perbuatan dinaikkan ke langit pada hari Senin dan Kamis. Maka Nabi SAW bersabda, aku senang jika ketika catatan amalku dinaikkan ke langit ketika aku sedang berpuasa. Baik. Jadi 2 hadis yang lain sebut hari Senin adalah hari kelahiranku. Hari kelahiranku, maka aku berpuasa pada hari Senin. Maka ada 2 pendapat di sini. Pertama, Nabi berpuasa pada hari Senin kerana adalah hari kelahiran baginda sallallahu alaihi wasallam, dan baginda puasa hari Kamis. Kenapa? Pada hari Senin dan Kamis adalah hari di mana laporan harian, apa dia? Laporan harian itu naik ke langit. Dia ada laporan bulanan, dia ada laporan tahunan. Faham tak? Siapa yang bawa? Malaikat pencatat amal. Faham tak? Jadi Allah Maha mengetahui, tapi Allah jadikan malaikat untuk menjadi saksi. Faham tak? Faham tak? Walaupun Allah tahu kau buat apa, sedang buat apa, Allah tahu.
tapi Allah jadikan malaikat untuk mencatat supaya malaikat dijadikan saksi bahawa tentang perbuatan orang tersebut. Maka hari Senin dan Kamis adalah laporan itu naik, kan? Terus ditanyakan apa dia buat, apa perbuatan dia. Maka ketika naik itu, malaikat tutup laporan itu dengan orang ini sedang berpuasa. Fahim dong? Fahim dong? Bila laporan itu naik, catatan amal perbuatan di malam hari dilaporkan kepada Allah sebelum siang, dan catatan amal di siang hari dilaporkan kepada Allah sebelum malam tiba. Ini laporan apa tadi? Laporan mingguan. Laporan mingguan, hari Senin dan Kamis. Kalau laporan tahunan pada bulan Ramadan, bulan apa? Bulan apa? Kalau laporan mingguan ni hari Senin Kamis. Kalau laporan catatan amal setahun, bulan yang ada yang antum sambut, nisbu Sya'ban. Bulan apa? Sya'ban lah. Kan? Pada bulan Sya'ban tanggal 15 pertengahan. Fahim dong? Di situ laporan tahunan daripada Sya'ban tahun lalu sampai Sya'ban sekarang, setahun, report ditunjukkan kepada Allah, rekodnya apa dia buat selama setahun. Di situ juga Allah beri apa yang dia akan terjadi kepada dia pada tahun berikutnya, rezekinya, ajalnya. Fahim dong? Bahagia atau meninggalnya dia, fahim dong? Dicatat pada nisbu Sya'ban. Selanjutnya, saya habiskan dulu. Hadis nombor 306 daripada Aisyah. Nabi SAW, kenapa Aisyah banyak meriwayatkan tentang puasa sunnah? Sebab Aisyah sendiri yang melihat Nabi SAW. Baik, Nabi SAW dalam sebulan penuh berpuasa pada Sabtu, Ahad dan Senin. Sedangkan pada bulan yang lain beliau berpuasa pada hari Selasa, Rabu dan Kamis. Ini kalau jadinya puasa wajib, maka beliau tetap melanjutkan. Contoh, Jumaat itu maksudnya hari wajib ataupun hari spesial. Contoh tanggal 9 Muharram jatuhnya pada hari Jumaat, maka baginda tetap berpuasa. Fahim dong? Fahim dong? Jelas? Baik, ataupun pada hari Ayyamul Bid, walaupun jatuhnya pada hari Jumaat, Sabtu, Ahad, puasa atau tidak? Tetap puasa walaupun ada larangan. Fahim dong? Kalau saja-saja nak puasa pada hari Sabtu contohnya ataupun hari Jumaat, maka ada larangannya. Jelas? Jelas? Saya rasa semua dah tahu lah ni tentang puasa, kan? Semua dah tahu lah tentang puasa. Sabar, belum selesai. Sabar. Dah langsung dah nanya pertanyaan pula beliau. Tunggu saya selesaikan dulu. Tunggu saya selesaikan. Boleh? Boleh? Jangan langsung nanya, sabar. Saya kan belum selesaikan ni. Baik, kita lihat apa jenis-jenis puasa sunnah Nabi SAW. Baik, yang dah disebutkan tadi adalah, yang pertama tadi adalah puasa apa tadi? Isnin, Kamis. Bagus. Kemudian ada puasa 3 hari setiap bulan Hijriah, yakni disebut Ayyamul Bid. Baik, Ayyamul Bid. Di situ ditanyakan, baik, ada yang menanyakan kepada Aisyah, ya Rasulullah, apakah Rasulullah berpuasa 3 hari setiap bulan? Maka Aisyah menjawab, iya. Kemudian ditanya lagi, pada hari apa baginda berpuasa? Maka Aisyah menjawab, beliau tidak peduli pada hari apa beliau berpuasa. Maksudnya bukannya awal, bukannya pertengahan, bukannya akhir. Faham dong? Tidak mengkhususkan. Tapi pada sahabat yang lain meriwayatkan baginda SAW berpuasa Ayyamul Bid ketika baginda tidak safar ataupun baik walaupun safar. Dan Ayyamul Bid itu jatuh pada tanggal 13, 14 dan 15 dari bulan Hijriah. Baik, seterusnya berpuasa pada bulan Sya'ban. Apa?
Jadi anda perbanyakkan berpuasa pada bulan Syaban, tapi bukan seluruh harinya. Faham dong? Sebahagian besar pada bulan Syaban. Ni waktunya biasanya ibu-ibu ataupun wanita-wanita yang belum lagi khada, maka itu waktu akhir mereka ganti puasanya. Faham dong? Terus puasa 6 hari di bulan pandai. Puasa 6 hari di bulan Syawal, itu puasa sunnah yang Nabi SAW kerjakan. Barang siapa yang berpuasa 6 hari di bulan Syawal, maka seolah-olah dia telah berpuasa setahun penuh. Setahun penuh. Seterusnya puasa Arafah tanggal 9 Muharram ke 9 Zulhijjah? 9 Zulhijjah. Barang siapa yang berpuasa pada hari Arafah, maka akan diampuni dosa setahun yang lalu dan setahun yang mendatang. Dosa besar ke dosa kecil? Dosa kecil. Dosa besar tu hanya terampun dengan taubat. Faham dong? Faham dong? Jadi dosa-dosa kecil kita kalau dah kumpul banyak, maka ini peluangnya anda berpuasa sunnah. Kemudian puasa Ashura pada tanggal 10 Muharram. 10 Muharram ni puasa Ashura, tapi kita disunnahkan menambah hari, baik sehari sebelum atau sehari sesudah. Jadi puasa itu adalah tanggal 9 dan 10 ataupun 10, 11 bulan Muharram, ataupun 3 sekaligus, 9, 10, 11 boleh pada bulan apa? Muharram. Kenapa kita disuruh berpuasa lebih? Kerana tidak mahu mengikuti orang-orang orang Syiah, orang-orang Yahudi. Kenapa orang Yahudi pun mereka berpuasa tanggal 10 Muharram? Mereka juga menyambut hari Ashura. Maka untuk membezakan antara mereka, maka Nabi SAW menyuruh kita untuk berpuasa sehari sebelum ataupun sehari sesudahnya. Udah berapa dah jenis puasanya, Pak? Yang catat berapa dah? 5. Terus baru masuk puasa apa lagi yang belum? Puasa Muharram. Puasa bulan apa? Muharram. Puasa bulan Muharram. Sebahagian besar anda boleh perbanyakkan puasa pada bulan Muharram. Kenapa? Nabi SAW bersabda, sebaik-baik puasa setelah bulan Ramadan adalah berpuasa pada bulan Syahrullah, yakni bulan Muharram. Sebaik-baik solat setelah solat fardu adalah solat malam. Jadi sebahagian besar hari anda boleh berpuasa pada bulan Muharram. Terus bulan Sya'ban. Jelas, hari Senin Kamis puasa 3 hari. Terus dapat dah. Yang 5 puasa 9 Zulhijjah, kemudian puasa Ashura 10 Muharram. Terus yang ke-7 puasa sehari dan berbuka sehari. Dinamakan puasa apa? Puasa Nabi Daud alaihi salam. Jelas? Kenapa datang? Ni ceritanya, dengar baik-baik. Ada orang jumpa Rasulullah, ataupun ada orang menyampaikan, seorang sahabat Abdullah bin Amr. Siapa? Abdullah bin Amr. Dia berkata, aku akan puasa sepanjang hari dan aku akan solat sepanjang malam. Faham dong? Maksudnya apa? Dia tidak mahu berbuka. Aku akan puasa sepanjang hari selama setahun. Jelas. Dan aku akan solat setiap malam. Maka Nabi mendengar kalimat itu, dipanggil Abdullah bin Amr. Nabi nanya, benarkah kau yang berkata, sesungguh aku akan berpuasa sepanjang hari dan sungguh aku akan solat malam sepanjang hidupmu?
Maka Nabi nanya Abdullah bin Amr. Abdullah bin Amr berkata, ya betul ya Rasulullah, aku yang berkata begitu. Maka Nabi menjawab, kalau begitu kau tak akan mampu melakukannya. Kata Nabi SAW, sungguh kau tak akan mampu. Maka berpuasalah dan berbukalah, solatlah dan tidurlah, kata Nabi SAW. Dan berpuasalah selama 3 hari setiap bulan. Kenapa? Setiap kebaikan dibalas dengan 10 kebaikan. Dan orang yang berpuasa 3 hari itu serupa puasa sepanjang tahun. Maka Abdullah bin Amr kata, ya Rasulullah, aku boleh buat begitu lebih daripada itu. Lebih dari itu. Badan aku mampu, aku masih muda. Kan? Maka kata Nabi, kalau begitu puasalah sehari, berbuka 2 hari. Maksudnya apa? Hari Senin puasa, Selasa jangan, Rabu jangan, terus Kamis. Terus kata Abdullah bin Amr, ya Rasulullah, aku mampu lebih daripada itu. Apa puasa sehari terus berbuka 2 hari? Aku lebih mampu, aku ni masih muda. Maka Nabi kata, baru Nabi keluarkan kalimat ni, kalau begitu berpuasalah sehari dan berbuka sehari. Yang demikian adalah puasa Nabi Daud alaihi salam, dan itu puasa yang paling utama. Maka kata Abdullah bin Amr, ya Rasulullah, aku boleh mampu buat lebih dari itu. Maksudnya apa? Puasa hari Senin, Selasa jangan, lanjut hari Rabu. Maka kata Abdullah bin Amr, sombong dia. Apa kata dia? Aku mampu lebih daripada itu ya Rasulullah. Maka Nabi kata, dengan ni kalimatnya, tidak ada puasa yang lebih utama daripada puasa Nabi Daud. Itu dah tinggi dah. Kalau anda dah puasa Nabi Daud, maka tidak ada lagi perlunya anda puasa Senin Kamis. Tidak perlu lagi puasa Ayyamul Bid. Sebab apa? Setiap hari anda berpuasa. Faham dong? Ini puasa yang paling tinggi sekali. Faham dong? Maka kalau dah puasa Nabi Daud anda amalkan, puasa sunnah yang lain dah tidak perlu lagi. Jelas? Tapi kalau sampai memudaratkan anda, maka jangan puasa Nabi Daud. Faham dong? Puasa Nabi Daud ni hanya untuk orang yang tidak merasa sulit dan orang-orang yang mampu. Tapi jangan sampai anda terbeban. Faham dong? Semangat nak puasa Nabi Daud, sampai solat pun tak mampu, ngaji pun tak mampu kan? Maka lebih baik tinggalkan puasa Nabi Daud alaihissalam. Faham dong? Faham dong? Okey, selanjutnya, apa sahaja hari-hari yang dilarang untuk berpuasa? Apa? Okey, yang pertama 2 hari raya. Hari 2 hari raya. 1 Syawal dan 10 Zulhijjah. 2 hari raya ni tak boleh. Jadi kalaupun antum alim macam mana, tak boleh, haram berpuasa pada hari raya. Terus hari tasyrik, tanggal 11, 12, 13, 14 masuk tak? Tidak masuk. 11, 12, 13. Zulhijjah. Terus puasa ni larangan yang dilarang, makruh. Kalau berpuasa pun makruh saja. Apa dia? Puasa hari Jumaat sahaja. Jadi kalau nak puasa Jumaat, maka pastikan antum berpuasa sebelumnya ataupun sesudahnya. Jelas? Jadi Nabi sebut, janganlah di antara kalian yang berpuasa pada hari Jumaat kecuali ia berpuasa sehari sebelum atau sehari sesudahnya. Faham tak? Ni secara umum. Tapi kalau jatuhnya Ayyamul Bid pada hari Jumaat, anda boleh puasa. Ataupun jatuh ni puasa hari tanggal-tanggal 9 Zulhijjah ke, masuknya hari Ashura ke, boleh berpuasa hari Jumaat saja. Jelas? Jelas? Okey. Kenapa hari Jumaat tak boleh berpuasa? Kerana hari Jumaat juga hari raya kaum muslimin. Hari raya untuk Islam tu 3. Hari Idul Fitri, Idul Adha dan hari Jumaat. Jumaat ni setiap
Setiap minggu. Faham tak? Terus yang berikutnya, larangannya adalah puasa hari Sabtu sahaja. Sabtu sahaja. Janganlah kalian berpuasa hari Sabtu kecuali yang diwajibkan ke atas kalian. Nah, hari Sabtu tidak boleh. Kenapa? Pandai. Sebab hari Sabti. Sabti adalah hari apa? Hari besar untuk orang Yahudi. Jadi hari Ahad untuk Nasrani, hari Sabtu untuk Yahudi, dan Jumat untuk Muslimin. Pada awalnya jemaah sekalian, Allah ingin beri hari Jumat untuk orang Yahudi. Ini cerita awalnya. Hari Jumat. Nah, kenapa tak mereka terima Jumat? Ada ceritanya. Nantilah kita cerita pada waktu yang lain. Seterusnya, pertengahan kedua bulan Sya'ban. Apa dia? Pertengahan, maksudnya setelah tanggal 15 Sya'ban, maka ada larangan untuk tidak berpuasa bagi orang yang tidak istiqamah berpuasa. Kenapa pertengahan kedua bulan Sya'ban? Sebab mau masuk Ramadan. Maka orang yang tidak rutin puasa, yang tak rutin puasa Isnin Kamis, yang tak rutin puasa Nabi Daud dan sebagainya, maka jangan berpuasa. Kenapa? 2 minggu itu standby untuk puasa Ramadan. Faham tak? Tapi orang dah istiqamah macam Pak Yusuf, Pak Asep yang dah puasa Isnin Kamis, maka walaupun dah masuk setelah pertengahan Sya'ban, masih tetap boleh berpuasa. Faham tak? Ini untuk orang yang tidak mempunyai kebiasaan berpuasa. Terus, puasa pada hari yang diragukan, yakni malam tanggal 30 Sya'ban, ataupun yang masuk antara 30 Sya'ban atau 29 Sya'ban dengan 1 Ramadan. Itu jangan. Terus puasa selamanya. Ada yang puasa selamanya. Yang dikatakan oleh Abdullah bin Amr, maka jangan berpuasa. Tidak ada puasa selamanya. Maksudnya anda tak puasa sepanjang tahun. Itu tidak ada. Jelas? Okey, itu secara singkat tentang puasa sunnah. Baik, beberapa hal tentang puasa sunnah yang membedakan antara puasa wajib. Apa dia? Anda boleh berniat puasa sunnah setelah matahari terbit. Kalau puasa wajib Ramadan, anda harus berniat sebelum itunya. Maka imam-imam tarawih setelah solat tarawih dia ingatkan kita, nawaitu shauma ghadin al-adai, kan? Kenapa? Anda kena wajib untuk puasa wajib, harus niatnya sebelum berpuasa. Tapi kalau puasa sunnah, walaupun dah terbit matahari, kan? Anda contoh nih, dah terbit matahari, anda datang tengah hari, yang masak apa hari ni? Oh, tak masak bang, tak masak apa-apa bang. Kalau gitu saya berpuasa sunnah. Boleh. Kecuali jangan pula anda dah ngopi pagi tadi lepas subuh. Faham tak ni? Lepas solat subuh dah ngopi, macam Pak Asep kan dah ngopi kan, terus tengah hari beliau nak puasa sunnah, boleh apa tidak? Boleh apa tidak? Tak boleh. Betul. Nah, maksudnya tak minum, tak makan setelah matahari terbit. Nah, tiba-tiba tengah hari baru boleh berpuasa. Jangan pula dah matahari terbit anda makan minum, maka tak boleh berpuasa sunnah. Jelas? Okey, terus yang keduanya, seseorang yang berpuasa sunnah boleh batalkan puasanya bila-bila dia nak. Contoh, pergi ke rumah orang, dihidangkan makanan, anda boleh buka puasa. Kenapa? Nanti kita lihat. Kenapa Ustaz? Boleh tak saya lanjutkan puasa? Nanti kita lihat bahasnya tu. Okey, seterusnya, seorang isteri tak boleh berpuasa sunnah melainkan mendapat izin suaminya. Ada pak, isteri tak izin? Isteri jangan minta izin? Jarang minta izin? Kesian bapak. Kalau puasa wajib itu haknya Allah, maka anda dahulukan hak Allah. Kalau puasa sunnah dan dibanding dengan taat suami, yang mana dahulu? Taat suami. So wajib, maka sunnah gugur. Jadi kalau anda berpuasa, nak puasa, minta izin suami. Bang, esok puasa Isnin Kamis. Isnin, boleh? Silakan. Kalau suami kata tak boleh, maka tak boleh.
Ini puasa sunnah. Ini bukan kata saya, kata Nabi SAW. Janganlah seorang wanita berpuasa sedang suaminya menyaksikannya kecuali dengan izin suami. Tapi kalau suami berpergian, maka boleh puasa. Kenapa saya kata waktu suami ada tak boleh puasa, suami pergi boleh puasa? Faham lah Bapak. Sebab anda melayani suami, maka untuk menyenangkan hati suami, maka tidak perlu berpuasa sunnah ketika suami ada. Tapi kalau suami pergi outstation, keluar safar dan sebagainya, boleh berpuasa untuk menjaga diri. Fahim dong? Jelas? Baik, kembali lagi ke pertanyaan saya yang awal tadi. Boleh apa tidak membatalkan puasa sunat di saat undangan makan? Ataupun ada orang nak lanjut puasa, boleh? Yang mana lebih utama? Betul kata Habib Yusuf tadi, memenuhi undangan wajib. Kalau puasa sunnah, wajib atau sunnah? Sunnah. Sunnah. Maka ni saya beri hadis Muslim 1431. Jika salah seorang di kalian diundang makan, maka wajib penuhi undangan tersebut. Jika dalam keadaan berpuasa, maka berdoakanlah orang mengundangmu, dan jika nak berbuka pun boleh. Nah, jadi yang utamanya apa? Kenapa disuruh batalkan puasa sunnah jika diundang makan? Sebab pertama, nak menyenangkan hati tuan rumah. Ingat, salah satu amalan yang paling Allah cintai adalah membuat muslim yang lain bahagia. Itu amalan yang paling Allah cintai. Faham tu? Membuat dia bahagia. Kalau dia susah, dibantu. Faham tu? Nah, ni amalannya. Jadi kalau kita pergi ke rumah dia, kalau anda kata saya berpuasa, tiba-tiba dia tersinggung, maka anda itu telah buat dosa yang besar. Faham tu? Jangan sampai tersinggung tuan rumah. Faham tu? Maka Imam Nawawi kata, ni bukan kata saya, Imam Nawawi, jika sampai orang yang mengundang tersinggung, tidak suka jika anda berpuasa, kan? Yang diundang tu berpuasa, maaf saya puasa tak mau makan, walhal dari hidang, maka dia tersinggung, maka hendaklah anda batalkan puasa anda. Hendaklah batal. Tapi jika tuan rumah kata, oh puasa ya, tak apa pak, nak saya bagi bungkusan, itu maka anda boleh lanjutkan puasa. Jelas? Jadi kembali ke tuan rumah tadi. Kalau tuan rumah tidak tersinggung, malah dia pun tak ada masalah kalau anda berpuasa sunnah, maka lanjutkan puasa anda. Tapi kalau dia puasa, aduh ya Allah, dah siapkan makanan, jadi anda langsung tak apa pak, bismillah, buka puasa. Itu pahala lebih besar daripada berpuasa, sebab menggembirakan hati muslim yang lain. Faham dong? Maka pendapat yang lebih baik ada apa tadi? Ini pendapat yang selamat ni. Apa dia? Pertama, hari ini jika menghadiri walimah, undangan makan dalam keadaan berpuasa, jika sampai menyakiti hati tuan rumah kerana enggan makan, maka berbuka lebih baik. Namun jika tak sampai menyakiti hatinya, kan? Dan tuan rumah pun tak kisah kalau anda berpuasa, maka boleh anda lanjutkan. Maka dua-dua boleh, tapi yang utama tadi batalkan. Okey? Yang kedua, kenapa disuruh batalkan puasa ketika pergi ke rumah orang? Ni terkait hati, untuk menyembunyikan amalan sunnah kita, supaya dalam hati kita ikhlas. Kan? Ulama-ulama dulu tu tak suka kalau ditanya, "Pak puasa ke?" Dia takkan kata iya. Contoh, wali Allah Ibrahim bin Adam ada nanya, "Syekh, puasa ke hari ni? Puasa sunnah?" Beliau nanya, "Puasa tu bagus, puasa." Beliau cerita lain. Ada puasa Nabi gini-gini. Beliau tak cerita bahawa beliau berpuasa. "Syekh, puasa ke hari ni?" Maka dia alih tukar cerita lain. Tidak mau bagi tahu bahawa beliau sedang berpuasa. Ni supaya apa? Hati kita terjaga.
Sama juga, Anda jangan nanya orang lain puasa apa tidak, sebab takut tersinggung. Satu, kalau kita nanya, Pak puasa? Oh iya saya puasa, takut ujub. Faham tak ni? Ataupun kalau Anda kata, Pak puasa sunnah hari ni? Kalau dia tak berpuasa, dia malu. Faham tak ni? Dia malu. Untuk jaga aib dia kan, kita harus tak boleh nanyakan tentang dia. Ini dua benda. Maka jangan nanya orang puasa apa tidak hari ni. Jelas? Kalau nanya, Pak puasa sunnah ini? Cerita lain, jangan. Faham dong? Itu supaya untuk menjaga hati kita daripada berbangga. Jelas? Faham dong? Jelas tak ni? Nah, sebab ni syaitan ni, kita ni bukannya sahabat-sahabat lain. Kita ni banyak amalan kita ni bisa tercemar dengan penyakit hati. Nah, Anda puasa tapi tiba-tiba ada ujub, sombong, maka puasanya tak ada nilai di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Puasa sah, tapi di sisi Allah kosong. Jelas? Maka hati-hati. Terus yang ketiganya, mendahulukan yang wajib dari sunnah. Maka menghadiri undangan itu wajib, puasa sunnah. Maka pendapat jumhur, maka lebih baik batalkan puasa sunnah dan memenuhi undangan. Baik, sekarang silakan yang mau tanya. Silakan. Ya, bismillah. Misalkan Ustaz, kita puasa Ayyamul Bid. Baik. kan misalnya Jumat Sabtu Minggu. Baik. Kalau hari Minggu ini ada undangan pesta perkawinan. Baik. Terus kita tak puasa di hari Minggunya karena kita lihat tadi tak enak gitu kan. Okey. Itu di mana Ustaz? Kita jadi cuma 2 hari Ustaz. Baik. Nah, Ayyamul Bid ni kalau kita, maka pahalanya bergantung dengan amal yang kita buat. Jadi kalau 2 hari, akan dapat 2 hari pahalanya. Nah, gitu dia. Jadi tak ada batal. Tetap dikira pahala oleh Allah Subhanahu Wa Taala, cuma pahalanya kurang sedikit. Itu sahaja. Tetap sah, boleh sahaja. Okey, ada lagi? Mana? Dua-dua duduk situ. Silakan tanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ini masalah kejadian yang pernah Ustaz. Kejadian? Allah itu dia tidak berpuasa selama lebih kurang 10 tahun. Puasa apa nih? Puasa wajib. Tapi mereka ini karena puasa tidak tahu tentang puasa. Jadi setelah dia tahu, dia melaksanakan pada saat puasa yang wajib ini sesuai dengan aturan agama. Yang saya tanyakan di sini, cara pembayarannya itu dalam 10 tahun setelah dia sadar dia melaksanakan itu bagaimana cara pembayaran? Baik. Lalu kedua, mereka ini melakukan puasa sunnah, apakah wajib juga? Apa boleh dia melakukan puasa sunnah? Sedangkan dia belum membayar. Masih ada hutang puasa. Assalamualaikum. Baik. Jadi puasa ni kita seolah-olah berhutang dengan Allah. Jadi kalau kita tak berpuasa, maka kita otomatis berhutang, dan hutang itu wajib dibayar. Maka cara nak bayarnya harus dia qadakkan puasanya. Syarat dia masih mampu, sehat tubuh badan. Ya. Tapi kalau dia sakit dan tak mampu, maka di situ dia boleh bayar fidyah untuk gantikan. Fidyah tu beri makan seorang fakir miskin. Itu dikira sehari puasa. Satu makanan lengkap diberi pada fakir, itu dikira satu hari puasanya. Itu kalau dia tak mampu. Maksudnya memang dia, kalau dia berpuasa 10 tahun tu diganti tu memang tak mampu, badan dia dah tua dah, maka itu boleh dia bayar fidyah sahaja. Bayar fidyah. Tapi selama badannya masih sehat, wajib ganti puasanya. Sama seperti solat. Faham tak? Sama seperti solat pun adalah yang kata boleh kita taubat nasuha sahaja, ada satu pendapat. Ada yang kata boleh solat. Dua-dua pendapat diterima. Tapi kalau puasa, itulah aturannya. Jelas. Selama badan sehat, dia wajib berpuasa dan gantikan. Kalau dia tak sehat, baru bayar fidyah. Sip? Okey, itu pertama. Yang kedua, boleh tak dia berpuasa sunnah? Kalau masih ada hutang puasa, yang mana dahulu, wajib ke sunnah? Dahulukan wajib. Nah, maka dia selesaikan hutang dulu, baru puasa-puasa yang lain. Itu lebih utama. Sip, Pak? Bukan jawab. Assalamualaikum.
Puasa Muharram. Ada beberapa ulama yang berbeda pendapat, ada yang mengatakan bid'ah, ada yang mengatakan sunnah. Bid'ah sunnah apa dia? Ada yang mengatakan bid'ah, ada yang mengatakan sunnah. Puasa Muharram, bid'ah sunnah. Para ulama ada beda pendapat. Sekarang ini apabila kita memiliki melakukan puasa tersebut dan kita ragu dalam masyarakat itu, apakah harus kita bacakan atau tidak? Dalam hadis itu tidak ada. Bahwa apabila orang itu menjalankan ibadah, jangan berpikir. Begitu saja. Jangan apa? Jangan lagi kerjakan ragu dalam ibadah, jangan berpikir. Iya, iya. Mohon maaf. Bid'ah. Pak, bid'ah ke Pak? Dad. Iya Pak, ada sebagian Nanya beliau loh. Nah, kalau bab bid'ah kan beliau lebih tahu. Nah, saya nanya beliau. Puasa Asyura itu ada bid'ah. Puasa Asyura. Ada bid'ahnya. Hanya juga Bid'ah yang pada tanggal tuh puasanya. di katanya siang Iya. dengan pulang dari Jakarta. Oh, bukan puasanya, amalan yang lain. Baik. Kalau puasanya setahu saya tak ada yang bid'ah. Tak ada. Nah, tak ada yang bid'ah. Yang adanya puasa Nabi langsung hadisnya sahih. Kan? Setengah 10 atau 9 10 ataupun 11. Kalau 11 itu lemah. 3 hari berturut-turut itu hadis yang lemah. Tapi boleh dikerjakan, tak ada masalah. Yang bid'ah yang dimaksudkan itu amalan yang kita buat pada hari Asyura. Contoh tadi kalau Syiah dia menyeksa menyeksa badannya, melukai badannya. Itu bid'ah, bukan lagi bid'ah kecil lah, bid'ah dolalah besar lah. Nah, sebab itu bertentangan dengan syariat. Nabi suruh kita bergembira dengan berpuasa, mereka pula menyakiti diri. Nah, itu yang bid'ahnya. Tapi kalau setahu saya puasa tidak bid'ah. Tidak ada bid'ah. Bagi dia, makanya kita ahli sunnah wal jamaah. Jelas, dalam ahli sunnah jamaah tidak ada sebarang seperti itu. Terus yang keduanya, apa tadi? Kalau itu ya, satu dah terjawab. Udahlah. Anda ragu kerjakannya, terserah Anda lah, hukum pribadinya. Nah, kalau bapak tak mau puasa silakan, nak puasa silakan. Nah, terserah pada diri sendiri. Oke, udah lagi, Ibu. Puas nazar. Oke, bentar Pak. Ya. Misalkan kita gini Ustaz, dulu kan kita udah lalu itu kan sembarangan gitu Ustaz. Sembarangan maksudnya? Sembarangan itu istilahnya karena nggak puasa. Oh, gitu. Tidak bayar puasa misalnya. Oke. Iya. Tidak bayar puasa karena masih nggak tahu gitu ya. Terus sekarang kita misalnya puasa itu puasa Senin Kamis itu misalnya puasa Senin Kamis puasa sunnah, kita niatkan ya Allah, aku niatkan untuk puasa wajib di puasa sunnah ini mencari rombongan itu gimana Ustaz? Jadi Kita niatnya tuh puasa wajib. digabungkan. Baik. Kalau dalam fikihnya, dalam pendapat ulama-ulama, tidak boleh gabungkan wajib dengan sunnah. Sunnah boleh. Sunnah dengan sunnah boleh. Tapi wajib dengan sunnah tidak boleh. Digabungkan. Harus jadi boleh Anda pilih puasanya Isnin Kamis, tapi cukup niat saya ganti puasa. Nah, paham tak nih? Jadi Anda tetap ganti puasa pada Isnin Kamis. Tak perlu diucapkan, saya sekaligus puasa Isnin Kamis. Cukup sekadar kata saya ganti puasa pada hari ini. Itu sahaja. Jadi tetap pahalanya untuk ibu ada nanti. Itu serah Allah bagikan pahalanya. Paham tak, Bu? Jadi tak perlu niat 2 kali. Cukup satu niat yang wajib sahaja. Saya ganti puasa pada hari ini. Dah. Itu dah, Bu. Tak perlu digabungkan. Sip? Jadi sunnah dengan wajib tak boleh digabungkan. Ini pendapat yang lebih kuat. Okey, kembali kepada tanya Bapak tadi. Puasa nazar. Nazar wajib dibayar. Wajib dibayar. Puasa nazar wajib dibayar. Contoh, Anda menazar, kalau hajat aku dikabulkan ini, aku akan berpuasa 3 hari. Maka wajib Anda berpuasa setelah dikabulkan oleh Allah tadi permintaan Anda. Tapi kalau terlupa gimana? Ada bayar kafarahnya. Ada kafarahnya. Saya lupa apa kafarahnya.
Beri miskin, dah salah. Beri miskin berapa gitu, Anda lupa berapa itu. Nanti saya sebutkan. Tapi wajib Pak. Terus pertanyaannya? Nilai pahalanya. Nilai pahalanya sama seperti yang wajib tadi. Ini cuma kita Allah kabulkan hajat kita, maka sebagai balasan kita berpuasa. Itu dah. Itulah dia, solat itulah dia. Tapi terserah pada Allah untuk berikan pahalanya. Kita kan tak tahu ni. Nah, terserah pada Allah untuk berikan pahalanya. Jadi pahala ni susah juga kita nak terangkan. Faham tak? Ya, Bu. Kita diundang makan. Diundang makan. Tapi dalam saat itu kita Flu. Iya. Terus batuk-batuk pusing. Kita nggak pergi gimana Pak? Puasa? Tak sedang puasa apa tidak? Pergi undangan. Baik. Kurang sehat. Ya, kurang sehat lah tu kan? Ya, jadi berehat saja di rumah. Tak ada masalah. Jadi memenuhi undangan tu dalam keadaan Anda tidak ada berhalangan. Faham tak ni? Tidak ada masalah untuk Anda sehat. Jadi orang yang sehat ni sengaja tidak pergi undangan, maka itu berdosa. Tapi kalau ibu tadi demam, sakit, tak ada orang nak jaga anak di rumah, ada alasan yang benar, maka boleh Anda tidak memenuhi undangan tersebut. Yes, boleh Anda tidak memenuhi undangan tersebut. Sip. Tak apa, belajar sama-sama. Okey, siap. Ada lagi? Udah? Pak Asif ada lagi? Nah, kafarah ni dia, kafarah nazar. Lupa saya tadi. Kalau kafarahnya bayarnya kalau orang yang lupa, kan, maka dia lupa nih. Saya dulu pernah menazar, tapi berapa hari saya lupa Pak Ustaz. Saya lupa nazar saya apa contoh. Kan dia lupa apa nazarnya, tapi Allah dah kabulkan hajat saya itu lupa. Apa nazar saya itu saya lupa. Maka di situ dia harus bayar kafarah sumpah. Kafarah sumpah. Surah Al-Maidah ayat 89. Surah Al-Maidah ayat 89. Pak Asif, boleh bacakan terjemahannya? 89. Al-Maidah. Okey, bacakan. Allah tidak menghukum kamu disebabkan sumpah-sumpahmu yang tidak disengaja atau untuk bersumpah, tetapi Dia menghukum kamu disebabkan sumpah-sumpah yang kamu sengaja. Maka kafaratnya atau denda pelanggaran sumpah ialah memberi makan 10 orang miskin, yaitu dari makanan yang biasa kamu berikan pada keluargamu, atau memberi mereka pakaian, atau memerdekakan seorang hamba sahaya. Barang siapa tidak mampu melakukannya, maka kafaratnya berpuasalah 3 hari. Itulah kafarat sumpah-sumpahmu apabila kamu bersumpah, dan jagalah sumpahmu. Demikianlah Allah menerangkan hukum-hukumnya kepada kamu agar kamu bersyukur. Baik, jadi Anda bernazar tu Anda bersumpah. Paham ni? Ya Allah, kalau kau kabulkan hajat ni, aku akan buat ini. Jadi Anda lupa, ataupun Anda memang tak ingat apa yang Anda buat, maka kafarat, wajib bayar kafarat. Jadi kafaratnya yang disebutkan ayat tadi ada 4. Pertama, membebaskan budak, membebaskan hamba. Di zaman sekarang tidak ada, maka yang pertama ni hilang. Tinggal 3. Apa itu? Yang pertama, memberi makan 10 fakir miskin. Okey, kalau Anda tidak beri makan, maka yang kedua, beri pakaian. Sedekahkan pakaian 10 orang miskin juga. Tak mampu dua-duanya, makan pun tak bisa, tak ada duit, nak beri pakaian pun tak bisa, maka yang ketiga, berpuasa 3 hari. Puasanya berturut-turut kan? Ya, 3 hari berturut-turut. Nah, itu kalimatnya. Kan? 3 hari berturut-turut. Maka Anda jangan, kalau tertinggal satu tu, maka harus ulang lagi. Gitu dia. Maka 3 hari. Faham tak? Ini kafaratnya kalau Anda terlupa nazar Anda. Okey? Itu sahaja. Ada lagi? Siapa Pak Hidayat? Andai tidak dikabulkan, maka hilang. Kita terus merasa misalnya 3 hari kita belajar 3 hari, dikabulkan. Kita
kita tetap merasa itu baik kan gitu. Iya, boleh. Boleh lanjutkan, tak ada masalah. Boleh, Pak. Boleh. Tak ada masalah, boleh. Ada? Ada lagi? Dah? Siap, Pak. Puasa? Puasa apa ni? Sebelum Arafah bukan? Sebelum ada istilahnya, sebelum puasa Arafah hari. Puasa Taswa. Puasa Muharram lo, bukan kan? Puasa Muharram. Saya baru dengar kalimatnya. Apa puasa? Oh, puasa bulan Zulhijjah. Oh iya, kalau anda tidak pergi haji, maka boleh puasa 10 hari awal tadi tu. 10 hari awal, terlupa saya dalam tadi tu. 10 hari awal bulan Zulhijjah. Itu hari-hari besar kan? Maka anda boleh penuhi dengan puasa dan juga amalan-amalan lain, boleh. Itu dia puasa 10 hari. Maksudnya sebelum tanggal 10 Zulhijjah. Dari 1 sampai 9. Kan 9 kan Arafah. Jadi 8, 7, 6, 5 itu boleh berpuasa. Boleh. Boleh dimasukkan. Selain tidak berpuasa pun boleh. Amalan lain boleh dikerjakan. Itu hari yang baik. Boleh Pak, ada. Boleh masukkan. Dari puasa awal Zulhijjah. Dia tak ada kalimat khusus. Puasa awal Zulhijjah. Awal bulan Zulhijjah. Sip? Udah, InsyaAllah. Mudah-mudahan Allah memberikan kita ketaatan kepada kan, istiqomah dalam melakukan puasa sunnah. Kenapa Pak? Marah pula? Ya tuh. Dan mudah-mudahan Allah memberikan kita istiqomah dalam melakukan amal-amal ibadah kepada Allah. Jadi siapa-siapa yang berpuasa mudah-mudahan diterima pahalanya oleh Allah, diterima puasanya oleh Allah dan diberikan ganjaran pahala yang setimpal untuk puasa-puasa kalian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutup dengan tasbih kafarah. Subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.